Ҫӗрле кӗрленӗ аслатиллӗ ҫумӑра пула Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял тата хулари ҫуртсем ҫутӑсӑр юлнӑ. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле хули шар курнӑ. Унта вун-вун йывӑҫ ӳкнӗ, ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Газпа тивӗҫтерекен тытӑмра юрӑхсӑра тухнӑ вырӑнсем пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ҫӗрлех пуҫӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ пӗлтерет. Пирӗн электриксем ҫӗркаҫипех ӗҫлерӗҫ. Кунтан Шупашкартан та унта урӑх бригадӑсем унта янӑ пулӑшма. Шумерлере 10 сехет те 30 минут вӑхӑтлӑха пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтерчӗҫ. Электричество, газ пирки, шыв парас пирки Шумерлере ыйтусем ҫуккӑ. Ял, район пуҫлӑхӗсем калаҫсах тӑратпӑр. Ӑҫта мӗнле самантсем пулнине. Пӗр паянхи 17 сехет тӗлне пӗтӗм ӗҫсене пӗтерме шанӑҫ пур. Аҫа ҫапнипе Сӗнтӗрвӑрри хулинче тата Муркаш районӗнчи Ятман ялӗнче ҫутӑ сӳнсе ларнӑ. Муркаш районӗнче икӗ пушар тухнӑ. Тырӑ кӗлечӗсемпе хуралтӑ ҫунса кайнӑ. Халӗ пур ҫӗрте те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ.